жаңару, сенин улу батыр алып манаштын кайра келер жолу жоқындыр. Кала соны сақылба. Сүмелі батыр сенің қолыңды сұрап келді. Ол қарузын сақыйды. Жоқ. Үмжаңару, той терралға білетенер дұрыс. Аха болған сөзім, ондай болар. Ачуны дямандыл вапель безис, ол тушта баштапкыл ару, ару сюжис, ол тушта бой-бой схателеке болвоны семны. Түрінді да мен бұлға қалам та сенімді. Божоны да мен тұтпағам та сенімді. Сүйімді ечіліп, ебіріп келсемімді. Үткейін не сен, қару әркем.
сүйшін бар. Күмежем,